O kokni, o message no permanent solution, constitutional solution nango. Chini odhikar nango. O odhikar ni bagwi no chini bubagra fight khai tongo takhuk bukhuk. Phaidi, je phainai rok no ang bono belai belai kheno hambai mario. Aswk hachal hachal ni phaiwi chini o panda o phaiwi chini bubagra tei Meghalaya ni mukhyamantri no je chini choba no je proman khlaina thango, chwng kwrak, chwng unity, chwng thansa, o proman khlai thani norok bebak phainai rok no ani khakchangma hambai tei choba ni chibai narwgwi ani kisisa kok narwkma oro painai. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha phiyokjak sithung, Greater Tipraland dakti manthung. Jotono jotono hambai, khulumbaikha. Belai belai kheno hambai chini borom gwnang MLA Sir Biswajit Debbarma no, bini nangkukmani kok chwngno khwnarwmani bagwi. Aboni yagulo phaidi haino hai chwng nangkukmani, nangkukmani kok khwnalainai. Chini bwskango kok narwknani bagwi tabukni o bekemo kobokjaknai chini borom gwnang ex MLA, borom gwnang Rajeshwar Debbarma sir no. Sir no koboknai bini nangkukmani kok narwknani bagwi.